الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъ чӀун вана? Щуабилеб. Классицину как батӀу гьавла жазул. Цинги. Бицунеб буго щуабилеб. Какил гуреб гӀамалалдалъун 60 ва гьелдасан цӀикӀкӀун кӀудияб лага багъари буго. Гьаб буго нилъер бищунго унтараб суал, аз бевлес абу гьабги, какилъ лагъариха. Цинги 60 я гьелдасан цӀикӀкӀун кӀудияб лага багъари буго. Гьара гӀавазул магӀна бичӀчӀилан нилъер сашибали. Как балев чиясул килищ, мацӀ, кӀветӀ, тӀелех гӀадаб гьитӀинаб лага багъарилалъун зарал букӀунаро. Лугби рикьула как балеб мехалъ рагъаризе, жал рагъарани, цӀикӀ гӀемер рагъарани как холел чӀахӀиял лага бузегиха, рагъараниги как холареб, цинги гӀисиназ луг бузеги. Гьеле гьал жал килищал, цинги кӀутӀби, безул тӀерхал, гьал жал рагъаралъун къварилъи букӀунаро, гьел как холаро. КӀудиял лугби щеха, квер, хӀетӀе, бетӀер гӀадаб, кӀудиял лага, тӀатӀалаго гьоркьоб заман инчӀого лъабго нухалъ багъарани, яги лъабго батӀияб лага цадахъ цо нухалъ багъарани, бокьун букӀа, сахӀвилъун букӀа, гьесул как батӀуллъула. Как балев чияс васандулеб хӀисабалда килищ багъаризабуни, гьелъги как биххула. Цо-цо чияс букӀана, махсар гьабун хӀисабалда килищал, цин батанги, щиб батанги, цо ишара гьабулеб хъугурищ, гьелъги как хола. РацӀцӀиялдасан кверги кӀудиял лагалъун рикӀкӀуна гьабха. Килищал гьитӀин рикӀкӀани, гьаб квер багъари кӀудиял лагалъун рикӀкӀуна. Гьединлъидал бокарулеб бакӀ килщаз хъасани как холаро, амма гьезда цадахъ лъабго нухалъ тӀатӀалаго квер багъарани хола. Бокари буго бищун кӀудияб бакӀ нилъер лъачӀого, бокараб бакӀ хъас вахъун лъеца квер уна дове гьаниб, цинги 60 багъарани хола. Цо-цо чи вукӀуна, вахъун чӀараб бакӀалда как балаго тӀубанго черх яги накивалдаса бох лъикӀго цебе-нахъе багъаризабун ругьунав. Гьелъул пикру гьабичӀого, гьелдалъун лъабго нухалъ багъаридал гьесул как хола. Цо чи вукӀуна, цо хьвагӀун ругьун чи вукӀуна. Цинги гьесулги хола как. Цо-цо вукӀуна, алхӀам цӀалун махадин, бетӀер хьвагӀизе, гъолъги хола как. Цинги гьавги цӀодор рукӀин кколеб бакӀ буго. Как балев чиясе цебехун бугониги, нахъехун бугониги, хьибилалдехун бугониги цо кӀудияб галиялъ ине рес букӀула, гали босулеб мехалъ хӀетӀе гуреб цоги лага багъаризабунгутӀиялъул шартӀалда. Цо кӀудияб гали лъалаха цинги жамагӀаталда батаниги, цо гали цебехун тӀамизе бегьула. Гобосун мехалъ цадахъ бетӀер цогидаб лагаба кӀванагӀан, гали босулаго багъарулеб гӀадатияб багъари гуреб, тӀаде цогидаб батӀияб багъари гьабизе бегьуларо. Цо хӀетӀе цебехунги лъун, цогидаб гьелда аскӀор лъураб мехалда, гьесул кӀиго гӀамал гӀола. Гьелдаго цадахъго бетӀер букӀа, квер букӀа, цоги лага багъарани, лъабго гӀола. Ва гьелдалъун какги хола. КӀиго галиялъ циндаго цебе-нахъе ине бегьуларо. Щайгурелъул цо хӀетӀе босун цебеги лъун, цогидаб бачун цоги галиялъ цебе лъедал, гьелдалъун гьесул кӀиго гӀамал гӀолеб бугелъул. Гьелда аскӀоб нахъисеб хӀетӀе бачи лъабабилеб кколеб буго. Мисалалъе, гали гьадинан босун галиха, гьадин чӀунун бичиясул. Цо гали хӀетӀе цебесе, цо гали, цо гӀамал рикӀкӀун гьаб. Гьалда аскӀоб цоги босе, гьаб кӀиго уже. ТӀокӀаб тӀадехун бегьуларелъул. Гьанже гьаб босулеб заманалда, гали босулеб заманалда, цогидал лага, бетӀер, цогидал жал, цинги жиго багъарулого багъари гурони, цоги дуе гьанив вуссун, цоги багъаризабун гьел жал гьаризе бегьиларо, лъабабилеб ккола. Гьанже гали цо тӀамуна, кӀиабилеб алда аскӀоб тӀамичӀого гьанибхун тӀамуна, цебехун лъуна кӀиабилеб гали. Гьанже гьаб алда аскӀоб гьаб хӀетӀе боси, уже лъабабилелъун ккола, гъолъ какги хвезе гьабула. КӀиго, цинги бичӀчӀанаха. Как балев чиясда дандбитӀун цебесеб мухъалда цо чи гьоркьов чӀезегӀанасеб гӀатӀилъиги лъун гьениве ине бокьарав чи кӀиго галиялъун гурони гьенив гӀунтӀулареб куц бугони, цин цо галиги тӀамун, гьоркьор дагьабго заманги биччан, кӀиабилеб гали гьабун мухъилъе лъугьина. Гьанже гъоб лъабго гӀамал бегьуларо гьабизе тӀатӀала. Гьоркьоб заман араб мехалъ бегьула, заман араб мехалъ гъоб гъоркь букӀаралде тӀаде жубаларо гъоб. Мисалалъе, кӀиго гӀамал гьабуна, заман унхъада цоги гьабуни гъоб лъабабилелъун абуларо, гъоб цӀидахъин гьабураб цолъун рикӀкӀуна гъобха. Гьедин гьабила гъоб, масалалъе, гьабалда вудун, цинги мухъилъ вукӀана, цинги КӀиго гали тӀамун гурони цеве щолареб бакӀалда гьоркьоб бакӀ чӀобоголъан доба. Дуе ине бокьани, бачӀинехъе кӀиго гали тӀамуни как холаха. Цо гали тӀамила, гьоркьоб заман инегӀан чӀела, гьанже кӀиабизе гали тӀамун ина дуе. КигӀан заман гьоркьоб ин кколали жеги бицинаха. Гьединго ахирисеб мухъилъ бакӀ батичӀого, нахъа чӀарав чияс цояв мухъилъан нахъе цӀараб мехалъ, гьесда аскӀове нахъе вачӀинаго, цо галиялъ ващалъизе кӀолареб бугони, яги гьелдалъун тӀубанго черх багъарун гӀемерал гӀамал кколел ругони, цо гали бахъун, цо дагьабго заманаялъ чӀун, цинги цоги гали босун, гьесда ващад чӀела. Цо хӀетӀе цебехун яги нахъехун босун цогидав гьелда аскӀоб лъей, цо гӀамаллъун рикӀкӀулин абулелги руго. Гьанже руго имамзаби, гьанже бицараб къайдалъ гьаб гали цо бегьана, аб алда аскӀосан гьаб цо гали кколила, гьаб цо гӀамал кколила, кӀиго кколарила абулелги руго гӀалимзаби. Цинги кьучӀаб бергьинабураб рагӀи гъозул гьечӀонигиха. ШархӀул Иршад абулеб тӀехьалда Ибну ХӀажарасги гьедин абулеб буго. Кин бугониги мухӀканлъи гьеб кӀиго гӀамаллъун рикӀкӀиналъулъ буго, гьевго Ибну ХӀажарас ТухӀфат абулеб тӀехьалда абулеб гӀадин. Кин бугониги мухӀканаб къагӀида цӀодорлъи бугелъулха, цинги гьеб кӀиго гӀамаллъунги тун, гьедин гьелдасан эсхъади табизе лъикӀаб унлъи. Квер цо рахъалдехун бачи ва нахъе бачи цо гӀамаллъун рикӀкӀула. Бачараб рахъалда гьеб квер чӀун добехун бачиги нахъе бачиги цоцазда батӀалъичӀого хурхун гьабуни. Масалалъе, квер гьаниб тӀаде босиги, тӀаса босун гьаниб лъейги, цохӀо гӀамаллъун рикӀкӀуна, гьаниб чӀечӀунани аб. Масалалъе, дуца гьумада, цинги, аса мисал бачина ас. Цинги букарулеб бугониха, гьаниб босун гьадин хъас буго гьаниб бачиха. Гьаниб чӀанани гьанив. Гьаниб дуца квер чӀана гьаб цо, гьаниб лъей кӀиго ккола цинги аб. Бегьулаха кӀиго. Цинги вацахъ бетӀер жо багъарани лъаб вихьиларищха. Масала, кӀаркьен букарулев чияс, яги гьениб тӀутӀги чӀун гьенисан гьеб бачахъизе бокьарав чияс, бокьарас бугеб бакӀалдасан квер борхун, гьеб кӀаркьеналда малъги базабун, яги гьенисан тӀутӀги бачахъун, квер чӀезабичӀого букӀараблъун лъунани цо гӀамаллъун рикӀкӀуна. Гьеб кӀаркьеналда чӀезеги гьабун нахъе бачани кӀиголъун рикӀкӀуна. Гьаниб чӀанани гьаниб рикӀкӀиго кколха. Какилъ багъариялъун как батӀуллъизе ккани анлъго шартӀ буго. Ай, как батӀуллъула, цинги багъариялъун гьадаб анлъго шартӀ буго лъиха, анлъго жо буго. ГӀемерал, тӀоцебесеб буго гӀемерал, лъабго яги гьелдасан цӀикӀкӀун гӀамалал рукӀин. Дагьавго багъариялъун как холаро. Масала, цо яги кӀиго лага багъариялъун зарал гьечӀо. Гьединго лъел бицанаха гӀисиналго бикигӀан рагъараниги зарал ккищал, цинги гьединго къварилъи гьечӀо. Ижибу ишара, бичӀчӀизабулеб ишара масандул хӀисабалда гьабунани, гьел как хвезабулха. КӀиабилеб, гьел тӀатӀалаго рукӀинги буго. Цо нухалъ лага багъариялдаги кӀиабизе баягъалде гьоркьоб дагьаб бугониги заман анани, кӀиголъун рикӀкӀунаро. Гьедин как лъугӀинегӀан гӀемерал гӀамал гьаруниги какги холаро. Гьоркьоб заманалъул къадаралъулъ гӀалимзабазул хилафал руго. Гьанже кигӀан заман гьоркьоб ине ккелеб гъоб, кӀиголъун рикӀкӀичӀого гьадинна, кӀиго гьабуна гьанже лъабабилеб гьабизе ккани, лъабабилелъун рикӀкӀичӀого нахъеги цӀидахъе рикӀкӀине ккани, заман кигӀан гьоркьоб ине ккелебил абун, гӀалимзабазул гьелда тӀасан разногласие бугосинха. Гьезул бергьараб ва жинда мучӀа гьабулебги буго, цояб цоялдасан батӀалъаралъи лъалебгӀансеб заман бугин абураб, кӀиялдаго гьоркьоб ракагӀат ине кколин абулелги руго. Цо гъоб гӀамал, цин гьабураб гӀамал, гъодасан аб батӀияб гӀамал букӀин лъазегӀанасеб заманилан абулеб буха. Цо алхӀам цӀализегӀан заман абулеб буго, хадаб хъвалеб бихьун хацинха. Гьанже цо-цо руго, цо ракагӀат ине ккелин, гьоркьоб букӀине ккелин, ракагӀат базегӀанасеб заман букӀине ккелин гьоркьоб абулебги. Но цо алхӀам цӀализегӀан заманниги гьоркьоб букӀине ккелин кколаха. Жиго ас абулеб буха, цоялдасан батӀалъаралъе лъалеб гӀанасеб заман бугин абураб. Гьоркьоб заман цинги гъоб гӀамалалде тӀаде жубазе, тӀатӀалаго гьабунилан абулеб хӀал гуриха, гъобги абги цоцазда бахъилеб. Гъоб цо гӀамал, аб цоги гьабураб батӀияб гӀамаллъун букӀине хӀалалдаха. Лъабабилеб. Какалъул гӀамалалдасан рукӀунгутӀи. Масала, дуца гьабураб жоха какил гӀамалалдасан. Как, масала, как балеб мехалъ, Аллагьу акбар, кверал рохун, самигӀаллагьу лукъу, гьеб жо как хвелищ гъолъи, какил жо буха. Какил гуре батӀияб гӀамал гьабизе ккола цогоха. Гьабураб гӀамал какалъул гӀамалалдасан бугони, бокьун гьабуни, гьелъун как батӀуллъула, цинги гьабураб гӀамал какалъул гӀамалалдасан бугони, бокьун гьабуни, гьелдалъун как батӀуллъула ва гъари гӀемер гьабичӀониги. ЛъачӀого яги кӀочон тун гьабуни, гьелъул тӀубанго ракагӀат яги гьелдасан цӀикӀкӀун бугониги, зарал какалъе букӀунаро. Гьанже какил гӀамал абураб жоха, какил гӀамал Дуца гьабураб гӀамал, какил, как базе гьабулеб гӀамал букӀинчӀогон цоги гӀамал. Какилъго гьабулеб гӀамал буго дуца тӀаде гьабулебха, гьабизе кколелъун тӀаде гьабулеб буго. Мисалалъе, рукугӀ гьабуна кӀиго. Цо рукугӀ гьабуна гурищха цин, мисалалъе, рукугӀалъ ана, тӀад вахъун нахъеги рукугӀалъ гьабуна. Бокьун гьабуни как холаха, лишний гьабун лъуца рукугӀ. Цинги лъачӀогон, кӀочон тун гьабуни, гьелъул тӀубанго ракагӀат яги гьелдасан цӀикӀкӀун бугониги зарал какалъе букӀунаро. Какил гӀамал бугелъул гъобха, лъачӀого ккараб къоялъ букӀунаро. А гьал цо гӀамалал, какил гури гӀамалал, лъачӀого гьабунаниги, лъабго тӀатӀал гьабунаниги, как холеб буго. Масала, лъалаго тӀокӀаб рукугӀ яги сужда гьабуни, лъалаго тӀокӀаб лишниха, рукугӀ яги сужда гьабуни, имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло батичӀони, гьелдалъун как хола. Имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло гьабунани, как холароха. Мисалалъе, имамас цинги нахъвилълъун гьабизе кколеги бакӀ букӀуна, гьабунани бегьулеги бакӀ букӀуна, гьедин гьабунани как холароха цинха. Имам, масалалъе, кин? Имамасдасан цеве рукугӀалде къуларав маъмумасе бегьула нахъе вуссине ва имамасда хадуб рукугӀ гьабизе. Гьесул рукугӀ кӀиго гӀолеб бугониги, гьале имамасда хадуб гьабизе кколеб бакӀха. ЛъачӀого имамасда цеве ватана мун, ва чӀезеги бегьула гъо хадуб вачӀинегӀан. Амма тӀадги вуссун, нахъ гъосда хадув инеги бегьула, хацин лъачӀого ккараб жо ватана цинха. Суждаялда арав чиясул нодоялда гъоркье хъачӀаб жоги ккун, борхун, гьес нодо цоги бакӀалда лъунани, гьеб цебе нодо лъураб бакӀалда нодо баччизабун, гьелъул бакӀлъи гьеб бакӀалде биччан букӀун батани, гьесул тӀокӀаб суждаги гӀола ва гьесул какги хола. Мисал, чанги ккезе рес буго, Аллагь, как валехъан, цо бетӀер лъун мехалъ лъеца букӀин кколеб сужда гьабуна ва цо жо хӀунсун бачӀана дуда. Дуца кодобе босун цоги бакӀалъун бетӀер. Гьалеха дуца гъоб суждаги тун, цоги сужда гьабун гьанже. Амма тӀаде вахъун цоги сужда гьабун, гурищ цинха. Гьаб жо гьединги лишний цо лъабабилеб сужда кколеб буго баха. Ункъабилеб шартӀ буго, гьеб вагъари какилъ бегьуларевлъи лъалевлъун вукӀинги буго. Ислам къабул гьабуралдасан гӀемер заман инчӀев чи вугони ва какилъ вагъариялъун как холелъиги лъачӀони, гьесие гӀузру бачула, ай, тӀасалъугьун тола, гьесда шаргӀалъ как хванил дурилан абуларо. Щуабилеб буго гӀузруялъе шартӀ гьелъулха гӀузру батунгутӀи буго. ВагъаричӀого вукӀине кӀолареб гӀузру бугони, гьелдалъун как холаро. Чияс унти букӀунлъуха. Масала, квер букӀа, бетӀер букӀа, багъарулев, чӀезабизеги кӀолареб унти бугев чи вугони, гьелъул гьесие какалъе зарал гьечӀо. Букареб бугев чиясе какалъе гӀолеб гӀанасеб заманалъ хъасчӀого вукӀине кӀолареб хӀал бугони, гьесиеги гӀузру бачула, кигӀан гӀемер гӀамал какилъ гьесул лъугьаниги. Мисалалъе, хъалиц бан букӀин бола, гъосие букарачӀого чӀезе кӀоларев чи вуго, ва букариялъул кутакалъ инса цӀалулеб жоялдаса машгъул гьавулеб хӀалда вугони, гъосие хъасизе ихтияр кьола шаргӀалъ цинги. Унти букӀун, хъалиц бан батаниги, цоги бокьа чанги унти буха букаризабулеб кутакалда. Анкьабилеб, сапаралде унев чиясул суннатаб как яги хӀинкъиялъул каклъун, ай, гъазаваталда рагъ цоцалъ бессараб мехалъ балеб каклъун букӀунгутӀиги шартӀ буго. Анкьабилеб буго, цинги гъазаватал вагъа вашарун, вагъари, гӀемер вагъариялъун как хвезе ккани шартӀха, гъазаваталда бугеб хӀинкъиялъул какил алда, хӀинкъиялъул каклъун букӀунгутӀи. ХӀинкъиялъул как буха, рагъда бугеб как. Вагъули, кьабулеб алда, масала, какил гӀуж щвана, как хвезехъин буго, гьагъа вагъулаго базе бегьула дуца гъоб, хвагӀулаго, кьабулаго. Гьединаб эмехалъ эб кколаха, значит, гъудин вагъариялъун как холечӀоха рагъда бугев чиясул. Гьелъиеги как хвезе кканани шартӀ буго, рагъда бугеб гъодинаб как букӀунгутӀи. Цо, я кӀиабилеб, сапаралда вугев чиясул суннатаб как. Нилъеца бачӀин батун нилъе, бачӀин батун нилъе гурищ гьаб жо? БачӀана, бачӀана. Цинги суннатаб как нилъеда бицана, унхъа нилъе бачӀана, къиблаялда суннаталда бицана нилъеда гъоб, суннатаб как вилълъан хъулаго базе бегьиги, жиндир унеб нухалъ дуяни кьуричӀого базе ккеги, гьеб мехалъ чода рекӀинчӀев чи ватани, рукугӀ, сужда гъос камил гьабун гьабизе ккеги, аттахӀияту, цинги салам кьезе ккеги, нужда букӀин кколеб гӀал. Сапаралде унев чиясе вилълъанхъунги рекӀунги суннатаб как базе бегьулелъи нилъер цеве гьелъул баян ана. ХӀинкъиялъул какалъул баян, иншааллагь, хадуб бачӀина. Как балев чи жиндихъан ккараб гӀамал, ай вагъари, как холеб гӀамал гӀемердай буго, дагьабдай бугоян щаклъани, как холаро. Цо жо гьабуна гъос, гьанже щибдай буго жиндир гъалъул ккараб, дагьабдай ккани, гӀемердай ккани щаклъарани, кӀигодай, лъабгодайла, кӀиго бугилан тола, как хварабилан хӀукму къотӀуларо. Лъабго гӀамал гьабизе къасдгун вагъарарас цо гӀамал гьабун чӀаниги, гьесул как хола. Къасд гъос лъабго гӀамал гьабизе гьабун бугелъул, гъо цо гьабалан чӀани как холеб босу. Как балев чиясда бихьани, цо гъафуллъун вугев чиясде яги бецав чиясде борохь хъурщулеб, яги цо чи, яги лъимер гьелъ гъанкъулеб, гьеб мехалъ гьесда тӀадаб буго как хвезабизе ва гьев чи хвасар гьавизе. БичӀана гьелъулги цинги кӀалъаялдалъун, нилъеда бицанаха, гуро, ва вагъариялдалъун нилъер как хвеялъул хӀукму бицана гьаб балда. Анлъабилеб, жиндалъун кӀал ккурав чиясул, анлъабилеб абу гьанже как хвезабулеб жалха. Щуабилеб бицана нилъер анлъабилеб как хвезабулеб жо буго, жиндалъун кӀал ккурав чиясул кӀал биххулеб жо ккей буго. КӀал хвезабулеб жоялъ какги хвезабула. Гьеб буго цинги анлъабилеб. КӀал хвезабулеб жо ккей. Масала, как балев чияс, как холеб гӀанасе вагъари гьабичӀого, дагьаб бугони лъим гьекъанани, яги кӀалдибе бачӀараб жиндалъун кӀал биххулеб бакъвараб хӀацӀу къулчӀанани, кӀал ккун вугони, кӀал биххулеб гӀадин, гьесул какги хола. Бакъвараб хӀацӀу ахтуха, масала, бачӀараб жо батани, гьелъул холха. Как балев чияс кигӀан гьитӀинаб бугониги жо кваналалъун гьесул как хола, какилъ букӀин кӀочон тун ккун батичӀони. Гьединго гьеб какилъ бегьулареблъи лъаларев ва гьединаб жо лъангутӀиялъе жиндие гӀузру бачунеблъунги ватичӀонани. Лъалеб батичӀони, какилъ букӀин кӀочон танани цо, гъодинаб жо лъалареб гӀадаб бакӀалда вижарав, рикӀкӀада вукӀарав, гӀалимза гьечӀеб вукӀарав, цинги гьанже ислам къабул гьавурав чи ватани, гьев кӀиявго чиясе къоялъ унарав лъангутӀиялъ. Ислам къабул гьабуралдасан дагьабго заман арав вугонани, яги гӀалимзаби гьечӀеб кули гӀадаб бакӀалда гӀумру гьабурав вугони, гьесие лъангутӀиялъе гӀузру букӀуна. Амма росулъ яги шагьаралда гӀалимзабиги ругеб бакӀалда гӀумру гьабулев чиясе шаргӀиял ахӀкамазулъ лъангутӀи гӀузрулъун рикӀкӀунаро. Гьаб хӀукмуги буго гьитӀинаб жо къулчӀани бугеб хӀукму. Амма гӀемераб квананани, лъачӀого квананиги, кӀочон тун кканиги как хола. Гьанже дагьаб жо кванаялдалъун, лъачӀого дагьаб жо квананани къоялъ унаро, гӀемераб квананани как хола. Гъоб кӀалъаялъулги лъачӀого кӀалъарани букӀунаро гӀадин, цинги цабилъун кӀалъарани, дагьаб кӀалъарани къоялъ унаро, гӀемер кӀалъарани холаха. КӀочон тун гӀемер квананиги кӀал биххулареб как щай холеб абунани, гьабалда гьоркьоб батӀалъи буцин кӀал холареб, как холеб абуха. КӀал холаро кӀочон тун кванани, кигӀан гӀемер кванани, как холеб буцин. Щиб суал, гӀилла щиб цинги кӀал батӀалъи букӀунеб? КӀал ккурав чиясул кӀал ккун вукӀин гурони гьесда жиго кӀал ккун вукӀин ракӀалде щвезабулеб батӀияб куц гьечӀелъул. Гьесде шаргӀалъ такъсир гӀунтӀизабулеб гьечӀо. КӀал ккунилан абун гъос гьабизе кколеб батӀияб гьечӀелъул щиниги, кӀал гъос кванангутӀи гурони, гурищ-цин. Гьелцинги гъосда гъоб кӀал ккун вукӀин кӀочон тезе бегьулаха. Ва кӀочон те гъосул гӀайиб кколаро. Как баялъул хасаб форма бугелъул гьабулеб. Какилъ жанив вукӀиналда мун кантӀизавулеб, дуца цо жо гьабизе кколеб жо бугелъул как. Амма какилъ жанив гӀемер кванай кӀочонги тун. Какилъ вукӀин кӀочон те, гьеб жо такъсир кколеб буго гӀемер заманалъ ккей. Какилъ вугев чи вахъун чӀун, каранда гъоркь кверал лъун, рукугӀ-суждаялде ун вугеб куцалдаги вукӀун, ай, какил форма жинца гьабулеги вукӀун, гьесда живго какилъ вукӀин кӀочон тей, гьесул кӀудияб такъсирлъун рикӀкӀунеб буго. КӀалдиб чакаралъул гьитӀинабго кесек бугони ва гьелдасан биараб жо хӀацӀуго къулчӀананиги как хола. Цазазда гьоркьоб кванан хадуб хутӀараб щиб бугониги жо букӀун, как балев чияс гьеб къулчӀани, гьесул как хола. Цазазда гьоркьосан бахъизе кӀвечӀого хутӀараб тӀагӀамалдасан хӀацӀуялда жанибе батӀалъун бачӀараб жо батичӀони, жибго гьелъул тӀагӀам жубараб хӀацӀу къулчӀиялъун как холаро. Гьабги кӀудиял къватӀизе ккараб жо буго, как, цазазда гьоркьоб къалеб гьан, цинги гьодина букӀуна хасаб квен кӀалдиб хутӀулеб. Гьаб кӀал хулун гуронани, как базе бегьиларо, кӀал бацӀцӀад гьабун гурони, кӀалдиб жо гъолъул хутӀани гъоб эхеани как хвезабулеб буго гъолъгиха. Амма жибго цо-цо букӀуна, кигӀан гьоркьоб къалеб чи вунани гъоб бацӀцӀад гьабурабилан ккана, ва кӀвараб жо гьабун хутӀун батана, дуба жаниб долъул цинги жиндирго дуба букӀун тӀагӀам гуреб жо эхе бачӀина, гъолъул черх бачӀинани ургьиб как холаро цин. Гьединго жиндалъун кӀал биххулеб бакъваяб ахту, хӀи хӀарф бахъулеб бакӀалдасан цебе кӀалалъул рахъалдеги бачӀун къулчӀани, гьелдалъун как хола. Цо кӀалдиб бачӀуна гъоб. Гьанже кӀалдиб бачӀун хадуб, хӀи хӀарф бахъул, хӀа, хӀа, гьабалас эхеде. Гьанже гьанис эхедехун кӀалдихъ бачӀун хадуб гьаб жо. ТӀабусун къулчӀизе бегьуларо. Гъолъицинги гьадин квегӀ рахъалдехун, гъужгаталде машгитал ватани, гьадин жинду тӀаде туйла, ялъуницинги машгитал ватичӀони квегӀ рахъалдехун туйла, хадуб ватани. Эхе къулчӀани как хола. Бакъваяб хӀацӀура жоха ахтуха. Как балев чиясе батӀа гьабун тузе кӀвечӀого ва къулчӀичӀого кквезе кӀвечӀого къулчӀун бочӀани, Яги гьелдалъун как холелъи лъачӀого, яги какилъ вукӀин кӀочон тун бакъулчӀани как холаро. Яги ососо букӀуна, бачӀараго, какилъ рукӀиналдеги, цогиялдеги, нилъ уйгъилалдеги уна гъоб цо сунухалха. Гьедин цо пикру гьачӀого, гьедин борчӀунани как холароха. Масала, рахь яги сок гӀадаб жоги гьекъон, кӀалги хуричӀого как базе байбихьарав чиясул кӀалдиб гьелъул лъалеб асарги букӀун, лъалаго гьеб хӀацӀцӀугун къулчӀани как хола. Гъоб рахь жеги кӀалдиб ххалчӀохъацин. Кванараб жоялъул гӀицӀаб тӀагӀам хӀацӀцӀуялда жаниб хутӀун, гьеб къулчӀиялъул какалъе зарал гьечӀо. Амма кьер бугеб жо кванан яги кофе гьекъон гьелъул кьералдалъун хисараб хӀацӀцӀу бугони, гьелъ зарал гьабула. Дур кӀалдиб дуца гьекъараб жоялъухъацин зарал гьабула. Гьединлъидал кванан хадуб как базе бокьарав чиясе мухӀканлъи гьаб бокьани кӀал лъикӀаб хӀалалъ хулун бацӀцӀад гьабун лъикӀаб буго. Дабазул биялалъун хъублъараб хӀацӀцӀу къулчӀиялъун как хола, гьелда жаниб щибниги гьелъул кьер хутӀун батичӀониги. Дабазул биялалъхъацинги би бачӀун гъолъ, хӀацӀцӀуялда жубан бугони хъацин, кьер хисчӀониги хӀацӀцӀуялъ. Дабал унтарав, гьелдасан бачӀунеб би чӀоларев чи вугони, гьесие рацӀцӀалъи цӀунизе захӀмалъулеб куц бугони, гьесие биччаби-хъей гьабула. Чиясул даби постоянно би чвахулев вукӀунеха чӀоларел. Гъолъие гӀафу букӀунха. Нилъеца цинги унтичӀин чиясул бачӀинабун, би бачӀинабун мехалъ, ва би бацӀцӀалъизегӀан хулиз ккола, кӀал дабаз би бачӀинабун нилъеца цӀаби чолого бачӀин дудеман, ва лъикӀа хӀал хулиз ккола, ва бачӀине биги тун как базелъе бегьуларо цин как хола гъолъ. Жиндалъун кӀал биххулеб жоялъун как хола абураб жоялдасан гъорлъан бахъула гьадинаб мисал. Гьанже бицан хъалъада кӀал биххулеб жоялъ какги холел абун. Гьанже кӀалги биххулеб, какги холареб кколеха. Мисалалъе, гӀаксалха, как кӀал биххулареб, как холеб жо кколеб аб. Бергьун чӀезабизе кӀвечӀого бачӀараб лагӀиялъ кӀал биххуларо. Цинги ккара, жинцаго чияс лагӀизавичӀунани, бергьун бачӀараб лагӀиялъ кӀал биххуларо. Амма гьелдалъун как хола. ЛагӀараб жо хъубаб букӀиналъ, хъублъи бачӀараб кӀутӀузе бахараб гъоб нажасаб жо кколаха. Нажасаб жо какие данде кколаро, как холеб бакӀалда. Цинги гьаб кканаха, кӀал холареб, как холеб. Нилъее динго бицунана цо мисал, дова цебе, как цинги холеб, кӀал холареб. Гурищ, дова цебеги буана цоги мисал, как холеб, кӀал холареб. Щиб жо араб, лъачӀогун гӀемер кванай. Какилъ вукӀин кӀочон тун гӀемер квананиги тел абуна как холин абун, цинги кӀал холарин абуна лъидаха. Анкьабилеб как хвезабулеб жал ккола кереналъун къиблалдасан вуссин. Къиблалда вуссун чи керен гьадин къиблалъун гьанихъ буссинавани, как хола осул. Как балев чиясул къиблалдехун буссине тӀалъилеб бакӀ буго гьесул гӀемерисеб черхалъул цебесеб рахъ, хасго керен. Цо чияс бугониги, сунца бугониги, вуссинабун батаниги, как балев чиясул къокъаб заманаялъ бугониги, керен къиблалдасан цоги рахъалдехун буссани, гьесул как хола. ГӀемерго гӀадамазул кколеб жо буго, мухъилъ чӀун как балев кӀиго чиясда гьоркьосан цебесеб мухъилъ гӀатӀилъиги бихьун унев чияс цояв яги кӀиявго кереналъун къиблалдасан руссинарун, гьезул как хола, хехго къиблалдехун нахъе руссаниги. Гьанже, мисалалъе, кколеб жо буго гьадин жо, дунги вуго, цоги вуго, бакьулъан унев чияс, гьанже цо ниж кӀев гьанихун дунги доехун дого вуссина гъос, гьадин инабула гъос как балчиясул. Лъугьана къибла тана гуро кереналъ, гьадин буго къибла гьанихун вуссина гъолъун. Гьеб буго бицунеб жо. Гьеб жо кутакалда цӀолалъ гьабизе ккараб жо буго хӀакъикъаталда. Какилъ вукӀин кӀочон тун яги бегьулалъ лъачӀого гьелъие гӀузру бачунев чи вукӀун, къиблалдехун керен буссинавун, хехго ракӀалде ватун, къиблалдехун вуссани, гьесул как холаро. Къиблаялдасан керен буссинабун. КӀочон тун яги бегьулалъ лъачӀогун гьелъие гӀузру бачулев чи вукӀун, бегьулалъ лъаларев чи тетан хъущкен чи вукӀунали, я гьанже бусурман лъарав чи ялъунали, гӀалимзабиги гьечӀо гӀалхуда гӀурав чиха, гьолода гӀурав чи. Гьелалдина чагӀазе, цинги къиблаялдасан керен буссинабун, хехго ракӀалде ватун къиблаялдехун вуссани, гьесул как холаро. Къиблаялдасан гьумер буссинаби как холеб жо гьечӀо. Масала, как балчияс гьумер гьанихъ буссинабуни къиблаялдасан вехун, я вехун, как холаро. Амма гьелде кӀудияб хӀажат гьечӀого, гьеб, цинги, гьелде кӀудияб хӀажат гьечӀого, гьеб карагьатаб букӀиналъул баян цебехун ана. Гьумер баян буссиназе карагьатаб бугеб бицанаха. ХӀинкъиялъул какалъулъ ва сафаралъул нухда балеб суннаталъулъги къиблаялде вуссине тӀалъулеб ва тӀалъулареб бакӀазулги баян цевехун ана, гьениве ваккизе бегьула ракӀалде щвезе бокьарав чи. Ва къиблаялда алхӀам цӀалулеб мехалъ, цинги инагъо витлъахъу велха, витлъун унчи ха, чода унчи унани гъо, тӀубан как базе бала уни нухда, витлъун унчи рукугӀги суждаги, как бухьунеб мехалъги, салам кьолеб мехалъги гъо къиблаялда вуссин ккелеб буха. Микьабилеб, как балев чиясул ният хиси буго, микьабилеб как холеб жо буго, эсул ният хиси. Масала, как балев чиясда бокьараб гӀиллаялъун ракӀалда бачӀани, жив гьеб какалдасан къватӀиве вахъулев вугин абураб жо, гьаб как къватӀиве вахъун лъикӀилан, биххун лъикӀ гьаб какилан ракӀалда кканани, яги какалдасан къватӀиве вахъинадай, яги вахъинчӀого чӀела абун ургъула хутӀани, гьеб бакӀалда цо как биххула. Вахъинадайин ккани. Гьединаб жо ккараб мехалъ, яги цогидаб жоялъун как биххараб мехалъ, яги какие чури гьечӀелъи ракӀалда щварав чиясда чи какдасан къватӀиве вахъаравлъун вукӀуна, гьениб салам кьезе кколаро. Уже ва как биххун лъикӀин ракӀалде ккарабги биххун унаго. Гьелъа цинги васхъа салам алейкум, салам алейкум, салам кьезе кколаро, цинги биххун гумукъун ужеха. Как балелъун вугев чияс къасд ният гьабунани, гьеб жинцаго балеб как цогидаб какалде буссинабизе, гьелелъунги гьесул как хола. Цо бакӀ буго, цинги, мисалалъе, къари как балев чияс ракӀалде ккана, инсаб бачӀана, инсаб бакъанил бецӀун балеб каклъун гьабизе бугилан. Как хола гъолъухъа цинги, какил гьабизе. Цо бакӀ буго гьедин холареб. Гьебги буго, цонигияс жинцаго батӀа фаризаяб как бухьун хадуб, рачӀун гӀадамаз жамагӀат как базе байбихьани, гьезда цадахъ жиндиего жамагӀат щвезе гьезде суннат, гьесие суннатабцин буго, гьеб жинцаго бухьараб фаризаяб как мутӀлакъаб суннат какалдаги буссинабун, кӀиго ракагӀаталдасан саламги кьун, жамагӀат щвезабизе. Гьанже гъол цагӀазда хадуб жугьазе вукӀинеха, инца балеб букӀараб как хилъамун, суннаталъунги тун, кӀиго ракагӀаталда гъовги къо, салам кьун, вихьерун гъоза хадуб как базе, гьеб суннатаб буго, гьеб буго, балеб букӀараб как цоги какалде сверизабунаниги холареб бакӀ. ИчӀабилеб. ФигӀлияб рукну цӀикӀкӀинаби буго. ФигӀлияб рукну цӀикӀкӀинаби буго. ФигӀлияб какилъ бугоха, фигӀлиябги къавлияб рукну. Лъес бицана дуца, вещичха дуца ана лъереб. Лъеца гьабули действиябиха, рукугӀ, сужда, цинги игӀтидал. Гьелал фигӀлиял рукнабил алаза. Гьелеб цӀикӀкӀинаби. ТӀад дуца батӀияб тӀокӀаб гьабиха. Бокьун лъалаго, бокьун лъалаго ва тӀокӀаб гьабулеб букӀинги лъалаго, имамасда нахъвилълъиналъе гӀолойиланги гьечӀого, какилъ тӀокӀаб цо рукнуги гьабунани, цо рукнуниги гьабунани, гьеб как биххула. Рукну тӀубараб букӀин шартӀги гьечӀо. Аш-Шабрамалси абулев гӀалимас хъвалеб буго, бокьун лъалаго тӀокӀаб рукугӀалъе как балев чи къулареб мехалъ, гьев вахъун чӀеялъул гӀурхъиялдасан ворчӀун рукугӀалде щвечӀого нахъе вуссаниги, гьесул как биххулилан. Вахъун чӀей гъос тейгун уже гъос как холилан абуха. Гьединго абула суждаялъулъги, ай, гӀодов вукӀиналъул гӀурхъиялдасан ворчӀун суждаялде щвечӀого, ай, гӀодов нодо къвачӀого нахъ вуссаниги как хола. ГӀодов чӀун как балев чиясул рукугӀ, цевехун къулун, накабазда цебе нодо баккизаби бугилан бицун букӀана нилъеца цебехун. Гьединлъидал чанги чи мекъи кколеб жо букӀуна, аттахӀияту цӀализе гӀодов чӀун вугеб мехалъ, гьев цевехун къулун нодо накабасан цевехун баккани, гьесул как хола. Гьаб кодал кантӀизе ккараб буго, цинги аттахӀияту цӀализе гӀодов чӀун вугеб мехалъ, гьев цевехун къулун нодо накабасан цебехун бакканани, гьесул как хола. Суннатаб ифтираш яги таваррук гьабиялъе гӀоло хӀетӀе хисулаго къуланиги, щиб гӀиллалъул къуланиги, щайин абуни, гьес бокьун лъалаго тӀокӀаб рукугӀ гьабулеб бугелъул. Гьабги буго дагьал кантӀизе ккараб бакӀ, цинги аттахӀиятал чӀун вугев чияс, цинги хӀетӀе рекъезабулин абун цевехун къулаго. Об цевехун къули, цинги гъоб кӀев накутун цебехун бетӀер баккизе, нодо баккизаби, гъоб жоги рукугӀ буго. Гъоб жоги буго гӀодов чӀарав чиясул рукугӀ. Гъоб рукугӀ тӀаде цӀикӀкӀинабиялъе гӀоло, цинги асул как холеб буго. Гьедин хилаф, гӀалимзабазул хилаф бугин ккола дида, цинги гьаб мусаннифас гьедин абулеб буха. Гъодин гурунани, гъосул гӀодов чӀейго гъодин гурун гьечӀев чияс, гъосие гӀузру букӀина гъосиеха, масала, бухтури цатар рукӀунха. Цинги гъодин гурун мажаллар чи ун цо чиха, хӀакъикъаталда. Гъодин гурун бажалвар чи вугин, цо жо буго, живго бецин гъодин бажалвар чиясги цо гӀодов вукӀине бокьичӀого тӀаса-масаго гӀадин тананиги как холаха осулха. Цоги рукну цӀикӀкӀиялдалъун как хвеялъе мисал. Сужда халат гьабизе санагӀатаб гьечӀеб хъачӀаб бакӀалда нодо лъурав чияс борхун, цоги санагӀатаб бакӀалда нодо лъунани, гьев чиясги кӀиго сужда гьабуралъун рикӀкӀуна, гьелъа сабсагӀат бицун ана цебехунги халкъ. Ва гьесул какги хола гьелдалъун. Гьединабго мисалалъулъ, гьесда нодоялда зазги къан, яги цо нодоялда гъоркь щурараб жоялдаса хӀинкъун тӀукӀун бетӀер борхани, гьес бетӀер кӀиабизе гӀодого лъун борхизе тӀалъула, лъун борхизе тӀалъула ва гьев кӀиго сужда гьабуралъунги рикӀкӀунаро. Гьанже кколеб буха, суждалда араб мехалъ, гъуба санагӀатги батичӀого дуца дуйги бокьун, дуца гъубаса бетӀер борханани, цоги нахъе гӀололъунани, уже кӀиабилеб сужда кколеб буха, уже гурищ хъуцинха. КӀиго сужда абулъун кколеб буго. Гьа, гьанже гьединго, гъуба арабго дуда хӀунчан, мун ургъичӀого ворхулъу тӀадеха. Ялъун гъуба гъоркь, мун, гъуба гъоркь цо жо багъарна. Цо хӀайван, цо жо щурун ана гъвасан. Цинги щурун ана гъвасан. Цинги тун бетӀер бахъани, цинги гъос хъилъан гӀодалъа рикӀкӀел бетӀерха, гъоб гъосул, цинги гъоб кӀиабилеб суждалъун рикӀкӀинар гъосул, гӀедавулъун гьеб мехалъ борхулеб тӀаде гъов кӀин кколеб къагӀидалда. Гъоб тӀаде ворхи, цинги гъосулъун рикӀкӀинар гъосул. КӀиго суждалъун рикӀкӀунечӀ гъосулха. Унха гъодин жо къадан хъо. ХӀунча мехалъ дуда гьикъичӀо ворхун вачӀунлъуха мун. Гьаб мисалалъе нилъеда бичӀчӀула цо жоха. Мисалалъе, гӀодор лъурав, нодор лъурав чияс, гъоба цо санагӀат ккелан тӀаде бетӀер борхани, гьесул как холеб буго гъосул. ТӀаде борхун кӀиабизе гъос, цинги нодор лъунани гӀодов, как холеб буго гъосул, цинги как холасан ворчӀизе рес ккечӀо гъос кӀиабизе нодор лъунани щай, цо сужда лишний кколеб, тӀокӀаб кколеб буго гъосул. КӀиабилеб суждалъунги гъотӀ баларо, кӀиабилеб сужда гъоркьоб гьабулеб жулусги толеб, гӀодочӀеги толеб буго гъос, цинги гъоси кӀиабизе, гьениго бокьун бетӀер бахун кӀиабизе бетӀер гӀодолъунани как холеб гъосул. Цинги ва суждаялъул къадар тӀубан букӀун батанани, цинги суждаялъул къадар бищунда, субхӀаналлагь абизе къадар суждаги гьабун батани, санагӀат ккечӀого бетӀер кодоб босани, тӀокӀав кӀиабизе гӀодолъиларо гъос, гӀодоги чӀун кӀиабизе суждалда ине ккела, нахъего гъобаго лъунани как холеб буго гъосул. ЛъачӀого, гъове арав цо хӀунсун борхун вахъун ккани хилъан кӀиабизе ина, гъодин холечӀо. ЖамагӀаталъул какалда имамасда тӀоцебесеб гуреб ракагӀаталъулъ нахъе регӀарав чи, масала, имамасда кӀиабилеб, лъабабилеб ракагӀаталда нахъе регӀарав чи, имамас кӀиабилеб салам кьурабго, хутӀарал ракагӀатал гьаризе кӀутӀун эхеде вахъине тӀалъула. ГӀодов чӀей пигӀлияб рукнулъун бугелъул, гьев гӀодов вукӀин гьесул цебесеб аттахӀияталъул бакӀ батичӀони ва гьенив имамас кӀиабилеб салам кьун хадуб рукугӀ-суждалда бищун дагьав лъахъизе тӀалъулеб гӀанасеб заманалъ цӀикӀкӀун лъахъани, гьесул как хола. Гьаб ккараб буго, масалалъе, имамасул хадуб как балев вукӀан мун, имамасул ахирисеб ракагӀат буго, ункъабилеб ракагӀат, дур лъабабилеб ракагӀат буго. Гъосда хадуб аттахӀиятул цӀалун бахъинегӀан, мун гъос салам кьуран чӀун чӀуна мун. Гьанже гъос салам кьун хадуб, гъоб мун гӀодов чӀун вугеб бакӀ, мун дур какалъул лъабабилеб ракагӀатал гӀодов чӀезе гьечӀо бугищ? ГьечӀо, аттахӀият цӀализе гьечӀо, гьечӀищха? Гьанже имамас аттахӀиятул цӀалун бахъарав хехлъан тӀад вахъин ккола мун. Гъос аттахӀиятул цӀалун хадуги, СубхӀаналлагьилан абизегӀан къадаралъ мун гъова кватӀани, мун ккола кколареб гӀодов чӀей гьавурчи, вуссинси аттахӀиятул гӀодов чӀей гьавурчи. Цинги, я. Гъос салам кьуран, салам кьун хадуб. Гъос салам кьун хадуб, тӀад вахъичӀо, гъова кватӀани мун, гьеб жо абулеб буго. Ккеларо, гъосул цӀалул жоги, гъос цӀализе кколеб бакӀ гурелъул гъосул гъоб. ЧӀезе, гъос салам кьурав эхед вахъина мун. Ккола, ун. Умман, гъудин цӀалуго кватӀизе бегьулароха. ЦӀали дун жо, салам кьурав эхед вахъи хехлъабун. Ва уцӀун чӀечӀунев тӀад цӀали жалъи къварилъунаро, жиги. Жиндирго аттахӀияту цӀализе бакӀ бугони, цӀикӀкӀун чӀаниги бегьула. Гьанже жинца цӀализе кколеб бакӀ бугони, меха цӀализе берешха. Амма гьеб гьесул тӀоцебесеб аттахӀияту кколеб бугелъул, халат гьабизе карагьалъула, нилъеца гьеб цебехун бицун абукӀанаха, аттахӀияту цебесеб, цинги халат гьабугилан. ФигӀлияб рукну цӀикӀкӀинабиялдалъун как холеб батаниги, Къавлияб цӀикӀкӀинабиялъун как холаро. Гьанже алхӀам, аттахӀиятул бухъур къавлия рукну бугурцинха. Гъол жал алхӀам дуца, масала, аттахӀиятул бакӀалда, аттахӀиятул хадуб алхӀам цӀалана, алхӀамал хадуб аттахӀият цӀалана, цӀикӀкӀинаб бугурцин, ялъун кӀиго алхӀам цӀалана, кӀиго аттахӀият цӀалана, гьел как холаро. Ай, жиндие бихьизабураб бакӀ гуреб цоги бакӀалда къавлия рукну цӀалалъун, яги гьебго кӀицӀго такрар гьабиялъун как холаро. ЦохӀо салам, цохӀо как холел къавлиял рукнаби руго гьал. Саламги как бухьиялъул Аллагьу акбарги хутӀизегӀан. Гьаб кӀиябгоги къавлияб абулел рукнаби руго, салам тӀаги, салам тӀа как холарищха, цо как бухьиялъул Аллагьу акбарги, нахъеги кӀиабизеги как бухьизе къасдалда дуца Аллагьу акбар абуни, гьелъги как хвезабулаха. Цин бухьараб как биххула кӀиабилеги бухьараб мехалъ. Как барав чияс жиндир заман щвелалде салам кьуни, яги как байбихьиялъул къасдалда кӀиабизе Аллагьу акбар абуни, гьесул как хола. Как биххиялъул бицунаго, нилъеца фигӀлияб рукну бокьун лъан цӀикӀкӀизабуни абурал рагӀабасан бичӀчӀуна, сагьвилъун цӀикӀкӀизабураб жоялъул как холарелъи. ФигӀлияб рукнха, цинги гьелебго, рукугӀ багьа, масала, релълъин ракагӀат бала тӀаде лъеца сагьвилъун гурсицинха, лъачӀого баматана, щуго ракагӀат баматан гурсицинха, гьел как холарухъа лъалаха. Масала, рукугӀалде ун тӀаде вахъа чиста, инчӀевилан ккана кӀиабизе уматан гурс, цинги лъана кӀиго ккаралъе. Гьелъул къварилъи унаро. Щиб хъвеб хабар кколеб? Сужуду сагьви гьабизе суннатаб буго, гурищха? Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас сагьвилъун ункъоялъул бакӀалда щуго ракагӀат бана ва сагьвилъун суждаги гьабун, как цӀи гьабичӀого тана. Гьеб бугони ташригӀ, нилъер чагӀазе мисаллъун букӀине, нилъер дарс босизе бугеб бухъебха. ЦӀикӀкӀизабулелъи лъалаго абун абураб рагӀиялдасан бичӀчӀула, как барав чи щаклъани, жинца сужда кӀигодай гьабуна, цодай гьабуна абун, яги жинца ракагӀат лъабгодай гьабуна, ункъодай гьабуна абун, гьесда тӀалъула мухӀканлъи цӀунун дагьаб гьабуралъун тун тӀаде цоги гьабизе. Гьабги буго какил правило, кӀигодай гьабуна, кӀиго ракагӀатдай бана, лъабгодай бана, ялъун лъабгодай бана, ункъодай бана, ккараб мехалъ дагьалда тола. Кин батаниги дагьалда тола. ХӀакъикъат Аллагьас лъаларищ, гъосда лъаларичӀолъул гъоб. КӀиго гьабуралъун ракагӀат баралъун тола, лъабго баралъун тола, гьелъунани кӀиябго сужда гьабураб мехалъ, кӀигодай гьабуна, цодай гьабуна, араб цо гьабуралъун тола, кӀиабизеги гьабизе ккола цоги суждаха. Цоги гьабизе ва гьеб тӀаде гьабураб сужда яги рукугӀ тӀокӀаб гьабун батизе ресги буго. Бугониги гьесул как холаро, амма гьесие сагьвилъиялъул сужда гьабизе суннатлъула, щай гъоб тӀокӀаб батизеги рес бугелъулха. Цоги мисал, масжидалда жамагӀаталъул кӀиго как балеб букӀун, имамасда хадуб как балев маъмумасда «Аллагьу акбар» абулеб рагӀидал рукугӀалъеги къулун, цинги гьесда лъайдал жиндир имамас гурелъи гьеб абураб, гьевги нахъе вуссун вахъун чӀела ва имамасда хадув вилълъина. Гьанибги гьав маъмумасул рукугӀ тӀокӀлъула ва гьесул какги холаро. Масала, масжидалда балеб буго кӀиго жамагӀат. Цо имамасда хадуб как балев армун, цоги чагӀаца тун жидее как базе урсинха. Гьанже бецӀаб бакӀ букӀун цинги вихьичӀого жамун, «Аллагьу акбар» рагӀан асда абулеб, асда ккана жинда вахъун чӀун архамун как балев ан. Имам рукугӀалде ин абураб «Аллагьу акбар» гъабула, Аллагь рукугӀалде ана. Гьанже лъана асда дов имамас как бухьина абураб «Аллагьу акбар» ин, гурищха цинги. Ахтар тӀаде вахъина, имамас хадуги чӀела, гьаб тӀокӀаб ккарал лъачӀого камулъуха, гьаб рукугӀалъул асе къварилъиги букӀинаро. Имамасда нахъвилълъиналъе гӀологи батичӀонин амма, доба аммана, имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло гьабураб гуреб, гьадинго тӀокӀлъизабураб ила абун гурищинха. Имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло гьабураб щибха кколеб? Имамасда нахъвилълъиналъе гӀологи батичӀони абун букӀана нилъеца. Гьелдасанги бичӀчӀула, имамасда цеве бокьун вукӀа, сагьвилъун вукӀа, рукугӀалде яги суждаялде анани, цинги гьев нахъвуссани, имамасда хадув вилълъине. Гьелъги какалъе зарал гьабуларо. Бокьун цеве индал, гьедин нахъвуссине суннатабги буго. Ва гьесул цебесеб рукугӀниги сужданиги рукнулъун хал гьабула, хадусеб имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло гьабулелъунги рикӀкӀун. Гьеб буго имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло тӀаде тӀокӀлъараб мех, гурищха? Амма имамас тӀокӀаб гьабулеб букӀин лъанани, ракагӀатниги, рукугӀниги, гъосда нахъвилълъунев хадув гъосда ине бегьуларо. Ва имам сагьвилъунха, масала, имамас цо рукугӀ гьабуна, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун, нахъе рукугӀ, «Аллагьу акбар», рукугӀалде ан гурищ, мисалалъе, гъо рукугӀалде ун, имамасда нахъвилълъун ун, гьенив хадув дудаго лъалаго, точно дуда гъоб лишний тӀокӀаб гъос гьабулеб букӀин лъалаго, ялъун гъос ункъо ракагӀатги бан, ТӀаде щуабилеб вахъун ана гъов, хадув ине бегьуларо. Гьев имамасда хъвачӀинараб магӀна гуро гьаниб бугеб. Гьаниб буго гьадинаб. Мунго имамасдаса цеве вачӀана, гьанже кӀиабилеб тӀаде вуссун хадув ине. Гьеле буго гьаниб бицунеб жо. АнцӀабилеб какил къавлияб букӀа, фигӀлияб букӀа, рукну тей, яги гьеб рукну тӀубазабичӀого тей буго. Какил рукну хвана как холарищха? Бокьун лъалаго цо рукнуги тун ва гьеб гьабунгутӀиялде къасдгун хадусеб рукнулде байбихьарав чиясул как биххула. Ва, мисалалъе, алхӀам цӀалулев чи бугелъул рукугӀги тун, бокьун гуш лъалаго суждаялде ана чи, как холаха гьесулха. Бокьун лъалаго те абураб жоялдасан бичӀчӀула, сагьвилъун лъачӀого ккунха рукну теялъул хӀукму батӀияб букӀин. Гьелъул хӀукмуги ва хадусеб ракагӀаталдасан гьелде релълъаралде щвезегӀан ракӀалде щвани ва гьелде щун хадур ракӀалде щванани гьабураб жоялъул баянги нилъее цебе ана, масала, рукугӀ дуца танани, рукугӀ кӀочон тун рукугӀалдеги ун, суждаялдаса гӀедув ан гурищха? Гьанже кӀиабизе нахъисеб ракагӀаталъул рукугӀалде щвелалде дуда ракӀалде щванани, кида щваниги, мун хихлъабун тӀавуссун рукугӀ гьабизе кколелъи, гурищ, телевизор дуца. Гъоб кӀиабизе рукугӀалде щун хадув гурони щвечӀунани, гъоб рукугӀ, доб рукугӀалъул бакӀалда кӀиабилеб рукугӀги долъул бакӀалда чӀола, гьоркьоб бараб гьабураб жоги лагъвулъула, гурищ, цин гӀададаса ккола, абураб жо бицун ана нилъеда цебе. 11-абилеб исламалдаса къватӀалъи буго. Аллагьас киналго цӀунун таги. Ай, как балев чияс щиб бугониги жив капурлъулеб жо гьаби, яги аби, яги гьеб ракӀалде бачӀин буго. Масала, ракӀалде игӀтикъад бугониги гӀолаха, капурлъулеб жо гъосул эт бачӀани, чи хола капурлъулаха. Масала, как балаго чияс хъанчалъе рукугӀ гьабуни, яги Аллагь кӀиго яги лъабго вугин абуни, нагӀузу бика Аллагьумма, яги гьесда ракӀалде бачӀани, къойил балеб щуяб как тӀадаб гьечӀин абураб жо. Гъоб тӀадаб гьечӀин абураб жо гъосда ракӀалде бачӀани, гьадинго гъов диналда жанивги гӀурав, гӀалимзабиги ругеб бакӀалда, гъоб ракӀалда, щуяб как тӀадаб букӀинги, ле инкар кквезе бегьунгутӀиги лъалев чиясулха, гьезда бачӀани, ва гьелда гьесул ракӀги чӀанани, гьелдалъун гьев исламалдаса къватӀалъула ва гьелдалъун гьесул балеб бугеб какги хола. Цоги жододалъун как батӀалъулел жал гӀемерал руго жамагӀат какалда хурхарал. Гьел, иншааллагь, хадур рачӀина ва масхӀу мачуязда таяммумалда хурхарал. Гьезул баян цебехун ана, ракӀалде щвезе бокьарав чи гьенив балагьизе бегьула. ЖамагӀаталда хурхараб букӀунаха, имамасда нахъе лъинчӀунани, цоги, цоги шанг масъала букӀуна, гьеб мехалъ как холеб. Гьеб нилъеца хадур цӀалилаха, масхӀу мачуязул заман лъугӀиялъулги, таяммумалъулги нилъеца цебе бицунаха, гьеб нилъеца ракӀалде щвезе балагьиха. والحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.